Panam konélo asin doyingko gípayérung. Nani gomma kapon konénga sidu gasinki mélíksunama. Ayang kandop luge alam angkan kidop mémodunai. Hello everyone, appíng kumpasudung ngok channel kané takam ngok Mimajon channel sopé aipé méporung siro jihetu Lígang longé. Lígang longé dé appíngké Mising réngamké Sodiya tokké Buroli bopé méponané longém na kindung ngo. So Ali A:yé Lígang dok lukéng agom dém ajjoko andéngopé ngo lupé émna médung, odokké lumur luyarko kamílo, comment box bo bigela dém lumurto dém lugapto émnam, asin ayangko asirik langka émna nolu kolopé kumpasupodung prothompé. Odokké Ali dé hoise amli manggom a:yé, Lígang dé hoise mang líggonnané longé dém ludung ba pitgonnam. Odo Ali A:yé Lígang líggon longé do okol ngoluké am amli mongém pitgonmang, am amli dok, lédupésin ngoluké am amli dém pitgot gelasin takiyém legoddak, ngolu engeyém legoddak, odok sé ngokké engé arung ngonna létubo ngo legoyebo, mane sé katoka. Legodpé émna, andok Rutum dé aríglok suglo am amliyém pitgoye, édémpila ngolu mépo ménganna siro mane appíng rélakpé. Édé am amli dém pitgodak lédupé ngolu murong kumno dora tíra sunam kuido. Édé dora tíra sunam éddíko léngkanna dakji. Ba phurti pharta inam mépo ménganna soman yirman nam éddíko léngkan dakji. Léngkanpé émna sesta noluké akirbad. Sé purang apiném ra. Sémpé pitgot ager tarungém gergela ngolu murong kumno tetpun sugela purang apiném donam tínam ager tarungém sémpé gerdoku. Gisang murong kumdém ngolu notunpé somjainamém, tatbegye siro mane jihetu ngoluké MAC lokké, GM Anil Payeng sir bí gíye, 18 nong Bhimpora Boginodi homosti lokké GM Anil Payeng sir bí siro, édé dolung réngamém siro anustanik bhabe noluké murong kumém mopurtobo siro nolukkobo, sé murong kum sé nolukkébo émna somjaiye. Édém ajjoko léngkanye. Preparation na dubo, ale GM dé yamruk sukom na. Arombo dung. Notunpé murong kum patung, émpila GM dé yamruk sunam ager tarung gera dung. Sartabida porixod lo, সাংস্কৃতিক বিভাগ lo, Yerud dolu so 5 লাখ টকাৰ ব্যয় সাপেক্ষে Murong Ukumko Mising Swayattashasit Porixod molíkta, sé Murong Ukum sé সহ সম্পাদক ৰাণা নৰহ ডাঙৰীয়া, TMPK Lakhimpur জিলা সমিতিৰ সাংস্কৃতিক সম্পাদক ধনী জিতং ডাঙৰীয়া, আঞ্চলিক সমিতিৰ সভাপতি সম্পাদক প্ৰমুখ্যে বিষয়ববীয়াসকল, sé dolu so méngkésunam gam, odok takam sé édé dolu lupasugela. GM Anil Payeng mé, boruk sude gama, upaduk. Odok Mising Mimag Kebalok Lakhimpur জিলা সমিতিৰ উপ সভাপতি, মিংতাই কামনা, উপালুক। Odok TMPK সহ সম্পাদক, আৰু ডাঙৰীয়া মেচিন, boruk sude gamna, উপালুক। Kama, kama. Ngolu Yerud dolungé. Sé Lakhimpur জিলা সমিতি TMPK lok সদস্য যতীন পামেগু সিং, boruk sunam ager ko itoi gamna lupalbo. Baidew. Jotin Pamegü Sing, boruk sunam gamna lupalbo. Silok Mising Swayattashasit Porixod aralokké Aru Ujoni Anchalik TMPK, MMK, TMMK lokké Yedung dolung takam lopé aséng ko soglit kori. Silo ngolu prothom Budhbar Ali Aye Lígang so karjosuchi songote rakhi sé Mising Sahityo Sangskritik Porishod ara lokké sé yate sike age daru to gupul diuno Lakhimpur Jila Homiti TMPK, MMK lok aboi mangésnam Jibon Mili Migom sé dabat gupul diuno TM Noro Migom, Cultural Secretary TMPK Lakhimpur Modum lokké mangésnam Doni Misong Migom, sé dabat gupul diuno Lakhimpur Jila Homiti lok hodosso Jatin Pame Migom, Ujoni Anchalik TMPK, MMK, TMMK lok ngo Dima Hajong Tukai. Sé dabat gupul diuno sé Yedung dolung sokké gam, ngompala Donyi Polo aboi anam, ané abu bíro bírmang kídar. Silo ngolu airupé mépodung, sé Yedung dolung araso Mising régam riti niti age tarongém gernam légapé so muro pungko lagi dagai. Aru édé Bhimpara Ujoni Anchalik Homiti udyogot sé Mising Sahityo Sangskritik Porishod ara lokké 2021-22 borkolo 8 lakh ko ul somapti lai. Silok longoso mépodung sé Yedung dolung kadun sila thikadar kídarém sin sohojog di, sé ato dhuniyake jidhone sé agerém gerto, odok légapé takam lopé ngo asinai ko seglitdung, angkuda longon biro sin ngolu Mising Sahityo Sangskritik Porishod ara lokké ngolu bong abang kusunulo, aru ngolukké okai ipodangko kamilo, angkuda longon biro ngolu sigela, iyeku. Tokki, sé Yedung dolung ané abu bíro bírmang takam, so gudung sila ngolu kolo asinai ko seglitdung, sé muro konsep, ngolu angkuma longon biro, sé ngolu puisan oto ma almang puisan, lengkan pai. So, sé doi sé ngolu paling ngolu pun beko monama kadung. Kintu so ngolu kapada, kan tinta din do kadung, ngolu ku kangkap, ngolu nebun do kadung. Ngolu luir pai. So okai, dolung, rusi kipai, ba sekai, imu ko ito. Édém so tale so rusi pai. So ngolu aiman agerém beramai, ba ngolu notun projonmor bikriti howa karukaryor pora ngolu atori thakibo lagibo. Odok légapé sé ngolu kamo lupalukun odo age kire bemor mata. Donyi Polo Karsing Karnam kumpali gela. So muro hung sé Yedung dolung sé monam loge loge sé Mising culture dé, birbidem sokamna dula do kupe, akirbat ko bilangka, hokoloe duda kunsi. Sé mimang kono operation sigel gudu bulu sin, sé muro hung sé, bidin sila dulang kuka, jela dulang kuka, aiman age ko germo kamje Donyi Polo kumpali ke, ngo sé biro sé, joksok gela, anustanik bhabe, Yedung dolung gam netritto, silo ngolu somjai dutubo, émna lupal kungsa, aita. Aru ngolu ombodna jonayo mada kona, gamtu ngoluk murubbi, gaon murubbi. Gotike gam dém sin ngoluk goruk sinam age taudat gerbol. Yapko siki age dal gertubo. Hello. Giroya. Giroya. Mising régam. Mising régam. Mising régam. Yedung dolung régam. Dolung régam. Notun muro. Sokké Guli dolung, Guli suk dolu lo sin bí, ngoluk 17 নং Boginodi homosti lokké GM mohodoy Onil Payeng sir bí kapé mépo ménganna ba bík logot do kapé mépo ménganna réngamé. Pitgoddak pisot, ager tarungém gerapdak pisot mépola purang apin dodak pisot, nitomko soman koido dumdumko maksongko soman koido dé makso soman dosin bí kangkanopé mépola nitomko mobitak dé nitom monam sin tatkélai réngama, kapé tatpodakné tanyidakné odokké comment box do comment ko bilangko. Mímbír kídok lagang mobito, hidang kídok lagang na, lakko bhai. Oi duni duni, aribé sisukko duduna, duni dungar aribé sisukko duduna, édém sidoi apet bineng nai, sasoi saluma, édémoi apetoi, sasoi saluma, édémoi apetoi, nogina kiling kodi. Ajauna dadang kamoti, patauna dadang kamoti, ajauna dadang kamoti, patauna dadang kamoti, teng kamoti, teng kamoti. Thank you. Aye. So sirok video song so golong la pun nama dubo. Nolu réngamé kala kala so like, comment, share, subscribe pun nama dubo. Sanjit Panchoka. Bye.